Тӕмисчъы реабилитацион центры уыд форум ӕнӕарӕнтӕй. Архайдтой дзы, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдон. Ӕдӕппӕтӕй сӕдӕйӕ фылдӕр сты. Ӕртӕ боны сын араздзысты сӕрмагонд ахуыртӕ, ӕвдисдзысты сын дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Форум суыдзӕн традицион, уыимӕ ма ӕппӕтуӕрӕсеон дӕр. Уый та нӕ бӕстӕйы инвалидты ӕрбангом кӕндзӕн. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Мӕм хицуӕвынӕй тӕрсы, йӕхи адӕмӕй атигъ кодта, бирӕ рӕстӕг сӕм хӕстӕг нӕ цыд, йӕ цард снывонд кодта аивадӕн, нымайы йӕ ахсджиагдӕрыл. Ӕрыгон нывгӕнӕг йе сфӕлдыстад ӕвдисы ӕнаиппытӕй дуне, фыддзинад кӕм нӕй, ахӕм. Ахӕм хуызы ӕргом кӕны йӕ миддуне. Йӕ нывтӕ сты ирд ӕмӕ алыхуызон хуызтӕй ӕфсӕст. Вадим йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй бирӕ рӕстӕг сӕ искӕмӕн равдисынмӕ дӕр йӕ ныфс нӕ хаста. Фӕлӕ форум ӕнарӕнтӕ-йы тыххӕй куы фехъуыста, уӕд дзы бацархайыны фӕнд скодта. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, уый йын йӕ цардмӕ цӕстӕнгас дӕр аивдзӕн, уӕдӕ йын йе сфӕлдыстады рӕзтӕн дӕр фӕахъаз уыдзӕн. Точная площадь эта форма, конечно, естественно, друзей, потому что... Фӕнды ма ацы форумы фӕрцы ног ӕмбӕлттӕ ссарын, уыдонимӕ цард дзӕвгар хъӕлдзӕгдӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр у. Фӕнды мӕ ӕххуыс дӕр райсын, уыимӕ нӕ дарддӕр ӕмгуыстадыл архайын. Ӕхцайы мӕм тынг нӕ фӕкастысты, фӕлӕ удыхъӕды ӕххуысӕй та дӕн ӕххӕст. Тӕмисчъы форуммӕ ссыдысты алыгъуызон низтимӕ адӕм. Иууылдӕр сты ӕрыгӕттӕ. Чи хъусӕй ӕвзӕр хъусы, чи та цӕстӕй нӕ уыны. Ис дзы ахӕмтӕ, сӕ нуӕрттӕ мӕсчъытӕ хъыгдард кӕмӕн сты. Фӕлӕ сын уый къуылымпыйы хос нӕу. Архайынц царды ног къӕпхӕнмӕ схизыныл. Форумы бацархайдтой Цӕгат Кавказы федералон зылды алы къуымтӕй дӕр минӕвӕрттӕ. Ӕдӕппӕтӕй уыдысты сӕдӕйы бӕрц. Сӕ фылдӕр ӕрцыдысты сӕхи проекттимӕ. Уымӕн ӕмӕ ацы форумы фӕрцы сӕ бон канд сӕ курдиат равдисын нӕу, фӕлӕ ма царды сӕ къӕхтыл слӕууынӕн дӕр уыдзӕн ахъаз. Цӕгат Ирыстоны ацы форум арӕзт у дыккаг хатт, фӕлӕ ацы аз сӕ бон бацархайын уыд Цӕгат Кавказы ӕппӕт регионтӕн дӕр. Основная цель этого форума. Форумы сӕйраг нысан у ахуырадон. Ам фӕсивӕд ахуыр кӕнӕм проекттӕ фыссын, сӕ бон уый фӕстӕ куыст ссарын дӕр вӕййы. Ахуыртӕ сын фидӕны дӕсныйадӕн равзарын дӕр вӕййынц ӕххуыс. Ацы фарстайыл бацархайдта куыстдӕттыны комитет, мадзалы саразӕг дӕр уый у. Сӕ сӕйраг хӕсыл нымайынц, се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн куыст ссарын. Фарон ацы форумы чи бацархайдта, уыдонӕй авд адӕймаджы куыст ссардтой. Мадзаларазджытӕ зӕрдӕ дарынц, ахӕмтӕ сӕм фылдӕр кӕй фӕзындзӕн. Уымӕ гӕсгӕ форум суыдзӕн традицион. Ныридӕгӕн сбӕлвырд ис, иннӕ аз дӕр та ахӕм форум кӕй уыдзӕн, ӕмӕ та дзы ногӕй сӕхи равдисыны гӕнӕнтӕ кӕй уыдзӕн, уый. Я постараюсь решить одну из основных проблем, Бацархайдзынӕн, цӕмӕй се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн сӕ размӕ цы цӕлхдуртӕ уа, уыдонӕй мӕ бон цы у, уый аиуварс кӕнон, цӕмӕй сӕхиуыл фӕхӕцой. Фӕнды мӕ, цӕмӕй ахӕм фӕсивӕд нӕм кӕй ис, уый алчи дӕр зона, цӕмӕй сын ӕхцайы дӕр ӕххуыс кӕной, цӕмӕй бынӕтты баззайой ӕмӕ цы регионты цӕрынц, уыдоны лыггӕнинаг фарстатыл кусой. Цыппар бонмӕ архайджытӕ кӕрӕдзиуыл систы ӕнувыд, аныхас кодтой параспортсментимӕ, культурӕйы архайджытимӕ. Сӕйраг та уый у, ӕмӕ сӕм Цӕгат Ирыстоны кӕддӕриддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕй кӕсынц, се рцыд та сын у ӕхсызгон. Уӕдӕ баххуыс кӕнынмӕ дӕр стӕм цӕттӕ. Брытъиаты Феликс, Гӕззаты Зӕринӕ, Джиголаты Каринӕ, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.